Sarong magay na barata para kay Manito Mayor Rebecca Chen na drug cleared naan sa Indang Banwaan. Kaining Martes kan ideklara ini kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Sigun sa alkalde, maugma siya na naging epektiboan sa indang pakikipagtabangan sa otoridad nga ni mapuhuan paglakop kan ipinagbabawal na droga sa indang lugar. Dahilan kaini, positibo man daa siyang mas magiging magay na ang sektor ng turismo sa Indang Banwaan. Kung nga, mas maganda may mga livelihood programs ang mga PWODs para hindi na sila makapag-isipan na bumalik sa kanilang masamang gawain kasi sa parehong aldaw, pigdeklarar man kan Pedaya Bicol na drug cleared na ang Banwaan ni Malinaw. Kaya labi man ang kaugmahan ni Municipal Councilor Norlito Cas. Kasi kung wala naman happy. And kasama na po yung mga taga Malinaw, yung taga municipality, including di mga employees. Kasi siyempre magandang record, natanggal na po doon sa hindi masamang istorya, di ba? So siyempre, yun po, talagang walang sukat na pagpapasalamat na maging drug-free na ang municipality of Malinaw. Ang deklarasyon, kasunod kan pigkonduser na Anti-Drug Abuse Council o ADAC Performance Audit kan DILG, kanakaaging Mayo kung sa inkapwa nakakuha ni 95% high function rating ang duwang nasambit na Banwaan. Sigun kay Pedaya Bicol Director Edgar Chubay, resulta ini kan mas pinakusog asin mas pinaigot nindang kampanya kontra illegal na droga. Tayong pinakamaraming drug-cleared barangays at pinakamarami tayong established na balay silangan. Ituloy-tuloy lang po natin kasi nakikita rin magandang epekto at wag na nating hayaang bumalik yung dating estado na kung saan isa maraming nagkakalat na mga adik, mga ganon at ay nai-endanger yung ating mga kababayan. So eto, maganda na nga din, complemented ito ng police visibility program ng ating PNP. So napakaganda. So tuloy-tuloy lang natin, suportahan natin ang ating anti-drug campaign. Magigirumduman inot ng pigdeklarar na drug cleared ang Banwaan kan Kamaliga, Hubilyara asin malilipot kang parehong probinsya. Sa kabilugan, 5 Banwaan sa total na 15 Banwaan sa Albay ang drug cleared na. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.